келгенше дейим, эки аягым курыды. Эй, монша кырымсак этпеге о банкалар да керек. Туз да, бурыш та керек. Ай, туз бан бурышты ша табар эдик. О лавровый листти кайдан алармыз? Акша берсенъ, туькенлерде тола эди. Эй, акша кайдан келсин бизге? О кеделер бизди окончательно резин галошка олтыртты. Эй, Зарзана, ай, ана со огурцылардынъ арасына бираз помидорды да косып этсек, не болар эди? А, мариновать этуьв керек. Калай аьруьв болады кыста маринованный огурцы. Эй, маринованныйды ше мен сенинъ билмеймен. Ана уьйкен кызыл-кызыл томпак помидорлар бар ша. Огурцыларды салып, онынъ уьстине мына кызыл-кызыл томпак помидорларды да салып, оннан сонъ шошкадынъ куйрыгындай болган кызыл бурышларды да тыгып, о помидордынъ согын да куйып, зелень де сепсенъ, не аьруьв болады. Авыздынъ даьмин алады, Зарзана. Бир 10 банка этпей алармыз. И, 10 банка, 10 банка аз. Бир 30-40 этуьв керек. Ана ол келген келинлер куры ашшы затлар ашап турады. Ана 50 литрлик толган уьйкен ясыл кастрюль толган квашеный капуста бар, баьрин де кутардылар. Дурыс айтасынъ, бир неше, 30 эте барайык. Этейик, юр, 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 барып этейик, юр, Зарзана. Ай, Алла. Юр, юр, барайык, этейик. Ай. Дорогу, дорогу, дорогу! Меним анам меним хатынымга сув йылан дейди. А меники болса, аждаха дейди. Олжас болса, ургашы маймыл дейди. Анвар! Анвар! Ане, кышкыраятыр ургашы маймылынъ. Келеятырман, келеятырман, Дуния. Мине, аькелдим. Аскер! Аскер! Бараятырман, бараятырман. Бетимдеги маскады авыстыр. Алло, алло, Мусамет. Эй, Зарзана, элге сыйгылы селеке болып битти каратавлардынъ этеятырганларыннан. Уят, уят, халктан уят. Тьфу! Я, онынъ этти анда каратасынъ сен. Фу, ай, сен. Ювмадым, мама, ювмадым. Сув йылан тергеди. Эй, хатын, сага не авара? Суьйген еримди ювдыртаман. Эркек меники. Анвар! Анвар! Аякларынъды суьрт! Алло, алло, Дуния. Так, так, тастама. Алло, Дуния. Тастама, тастама. Алло, Дуния. Келеятырман, алтыным. Келеятырман. Эй, токта, кайда алып бараятырсынъ? Фу, ай! Эй, бу аша бет сыпыратаган. Мама, ол аякларын сувдан шыгарган. Сувык тийип кояр. Я, я, бузлап, я, бузлап катып калмас па экен эки де аягы, я Алла. Ой, я, булардан бизге берекет шыкпай-ак. Барып, оьз ата-анасына матап болсынлар. Аскер! Аскер! Боз, боз ЗАГСты деймен аьли. Мама! Мамочка! Я, оздыртып, я, оздыртып йогайт сол мармаладты! Мама! Ну, бизде медовый месяц же! Хорошо! Анварчик, не парься. ЗАГСты мен оьзим де бузып боламан. Альбиночка, сен кетсенъ, мен де трогаюсь паровозом. Я, аьлининъ, я, шукырына туьскирлер. Эй, яман сизди, паровоз таптагырлар. Булар бизди ярдан тасламага да уялмаяклар. Аскер, Анвар! Йок, бу шаялы бир саьат муннан кетпесе, биз кетемиз, кетемиз, кетемиз. Юр, кетейик. Мамашалар, по пути лаьгенлерди де прихватите, ювып, тазалап, илип коясыз. Алло, алло. Я, Зарзана, Зарзана, биз неге бу ерге таппыз, а? Тирнектей юйген дуныямызды шайтан ма биз буларга калдырып кетпеге? Кетеек болса, оьзлери кетсинлер. Мә, мә сизге. Оздыртып, оьзинъиз тас болынъыз бизим азбардан. Аьше. Базара нет. Базар-мезар да калгыр сенинъ басынъ. Я, кара шуны сен тарына. Отвали, мамаша! Анварчик, Аскерчик, на выход! Алло, Дуния! Алло! Келеятырман. Короче, такой хабар. Биз муннан кетемиз. Кетемиз. Бизди муннан кувалайдылар. сыйыр савады. Мине, заманында бармасанъ, суьт те йок. Ой. Бу Зарзанат аьли де уйклай ятыр ма? Зарзанат! Зарзанат! Я, куьннинъ коьзи коькейип отыр. Бу аьли де уйклап ятыр. Кой, кой, кой. Бу Зарзанат шайлак. Бир пиялага карай берейим. Ай, Аллам, я. Эртен уйклап турсам, бу бетиме де не кыйынлык келип калады, а? Эй, каранъыз да, сондай ярасык хатынга. Эй, бу пияла да коьмек этпейди. Зарзанат! Зарзанат! Эй, сен бу тураяксынъ ма? Я биз ашаякпыз ба, я да ашамаякпыз ба? Я да ораза ма? Ой, кой, бу Зарзанатта ша йок намыс. Кайнанамыз сав болган болса ша, бу заманга дейин бу уйкламаяк эди. Эй, ол пакырдынъ шайгалы берли, бу азбарда низам да бузылды. Йок, йок, йок. Бу азбардагы низам оьз колыма алмасам болмас. Зарзанат! Зарзанат! Эй, турса, эртенъги ашка аьзирле. Ай, каранъыз да. Не акырасынъ танъ мынан? Эй, каркырасынъ да, бир аз намысы бар хатын бир ерине куьн тийгенше уйкламас. Олла, абысыным. Кеделер келинлер мен кеткенли берли парахат уйклайман. Олар да мунда турып, балалары манъыраган болса, бизге уйкы кайда эди? Ол келинлер бизге ашув этем деп, тыныш этип кеттилер. Энди карасын оьзлерининъ балаларын оьзлери. Тынышын этейим мен олардынъ. Аьр юма сайын шайга, майга, тузга, этке деп акшады юклап туратаган болса. Аьруьв, аьруьв. Бу кашан да акша уьшин бугынар. Зарзанат, самоварды сал, эртенъги асты аьзирле эм азбарды сыпыр. Эй! Сен мага бир танъ мынан приказ берип калгансынъ. Сен аьлиге дейим туьсинмеген болсанъ, билип кой. Бу уьйдинъ уьйкени менмен. Вот так, аявлы келиним. Уьйкени. Я, Зарзанат, ана, ана узактан, я, базар бетке келеятыр, ана борышына келеятыргандыр. Пенсия бергенин эситкендир. Эситкендир. Я, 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 тыгылайык, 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 сен де тыгылып салма, тыгылайык. Ля иляха иллаллах. Ля иляха иллаллах. Буларда ша намыс йок. Пенсия бергени кашан? Борыш та керек, эслеринде де йок. Зарзанат! Зарзанат! Шапалак! Шапалак! Зарзанат! Ой, меним келеятырганымды коьрип, тыгылдылар усайды. Аьли мен сизге коьрсетермен, коьрсетермен. Уьйде бирев де йок болса, мен барайым. Кешке де басына. Добровольно барганларды добровольно аькетемен. Добровольно бармага суьймейтаганлар, келинлери пшт деп газовый баллончикти севип, эстен тайдырып, тыгып шетенге этекке йибередилер. Сизинъ кайнананъыз коьрсеткен зат массовый аьдет болып калды ша. Конъсы авылларда да заказларым коьп. Я, кызлар, борышымды кай заман кайтарасыз, а? Ләйлә, не беремиз да? Авылдан кашып кетпеймиз ше, кызым. Бу савдагерлер бир кужыр затлар. Ал-ал деп алдырадылар. Сонъ ызыннан борышымды кайтар деп касарып ябысып каладылар. Аьше не, глобальный кризис, инфляция. Бизге бергенде ше сен инфляция деп айтпаган эдинъ. Эндиги не бола койды? Ай, бизге де энди революция да болатаган. Кой, кой, Базарбийке. Я, биз сеннен бир зат алсак, уьйкен куйын эситтиресинъ. Эй, кызлар! Менде куры ялгыз сиз тувыл ша. Тек сиздей акыллылар йок. Экономика не экенин билесизбе сиз? О товар, деньги, товар. Ай, койшы пайдасыз соьзден. Экономика, экономика мен билмеймен. Олар ышкалы яшаган, аьли де яшайдылар. Ой, эй, шопалак, бер борышымды, бер деймен тез. Борышлы оьлмес, шерли оьлер. Зазанат, беринъиз, я, беринъиз борышымды. Ой, я, бу неткен аьдемлер, я, бу неткен аьдемлер. Ой. Ане, ане, каранъыз, каранъыз, ане. Мен келсем, сизге берекет келеди. Ане, ане, каранъыз. Базарбийке. Ане, ане, каранъыз. Келинлеринъиз келеятыр, уныкларынъыз бан. Ане, ане. Аьше, уныкларынъыз бан келеятыр. Ане, бизим королевалар келеятыр. Я, мен кишкентай барман. Сор кетпей тур. Хош келдинъиз. Хош келдинъиз. Амансызба? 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 Кайда, кайда меним лашыным? Кая, кая? Аман болмай не болсын бизге? Папалар кайда? Папалар кайда? Уьйде, уьйде. Папа, папа! Папа! Ой, кара тагы, тап анасынынъ копиясы. Ой, Меникине кара. Сиз не этесиз? Сиздинъ туькиршигинъиз балаларга дарман ма? Инфекция, микроблар! Вы что? Ой! Эй! Микроб ша бар сен оьзинъ. Яман тавык бас. Эй, не болды, не болды? Эй, не этесиз? Мунда ша полная антисанитария. Ой, не, биз бала оьстирмегенбиз. Эй, шапалак. Энди бармагынъды да тык баладынъ авызына. Ой, сиз ше сакалып ше. Я, баладынъ баласын бос кол ман алмага ярамайтаганын сиз билмейсиз бе? Мен болмасам, сиз не дер эдинъиз, а? Энди бизди яман ана конфуций куьнлерин алдап ятып болар. Мен болмасам, сиз не дер эдинъиз, а? Мә! Мә! Эки детский комплект. Тетрадка язып коярман, тетрадка язып коярман. Яман, эки йигит бизге сукты. Мә, келсин баласы. Уьйкен йигит болсын. Аьруьв комплект сама, епир-юпырды берип, юреклеримизди авыртпанъыз. Эй, менде епир-юпыр болмайды. Менде епир-юпыр болмайды. Стопроцентная шерсть. Я, я, солай не дегенсиз бе? Я, бизим балаларымыз кетти. Эй, атайлар, сиз кайдасыз? Аьдет йорыгын билмейсиз бе? Эки уныгынъыз бирше келгенге туье соймайсыз ба, а? Туье алган келгенсиз бизге. Баьри еди де. Кая, кая бизим балаларымызды бет-юзин коьрейик. Ой, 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 атайдынъ кентелеви, кентелеви. Кая, берши, берши мунда. Ой, сизде не яман сигарет ийис шыгады. Папуля, пожалуйста, потелябничайте эректе. Фу. Папуля, папуля, хватит. Достаточно. Беринъиз, беринъиз балады. Аскер! Арман! Келеятырман, келеятырман, Дуния. Ай, не болды? Аьмет, уйкладынъыз. Булардынъ уйклайтаган заманы келген. А биз болсак барып тыншайык. Тьфу сизге, яман пишекейлер. Анав кайдагы Сибирьден кашканлар баьримизге коьринип кетти. Кара, кара, кара. Анав кетип баратырган Токбийке усайды. Пенсиясын пайлаганша барып борышымды йыйнайым. Сизде былай да пайда йок. Токбийке, Токбийке, токта! Бар, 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 бар. Акша уьшин бугынып оьлер бу. Ай, сиз неге олтыргансыз? Я, барынъыз, айванлардынъ богын тазаланъыз. Эй, олтырганлар мунда. Ана карт кораз соя койсынлар ма? Сойынъыз, сойынъыз. О, былай да о карт кораздан тавыкларга пайда йок. Не дейди солар? Тана сой дейди. Не тана? Тана бар ма бизде? Тавык тана. Юр, сога калдырмаса. Аьруьв этип шайканъыз балаларды. Памперстерин де авыстыра койынъыз. Биз болсак, оьз исимизди коьрейик. Юр, юр. Ма, кызлар. Так. Неше метр? 10 метр, кел бу якка. Аьруьв. Эй, тайшынъыз аяктынъ астыннан. 8 метр, кел бу якка. Аьруьв. Кел, тез, тез. 9 метр. Ага, аьруьв. Кел энди. Мине шулай епир-юпыр уьйлерди тайдырып, савын салсак, нешик болар, а? Тек олар не дер? Булар ша не проблема. Ана, артта кухняга кирерлер. Ой, я, булар не соьйлейди? Булар ким? Булар не тек болады, а? Кызлар, ким сорап болды? Яде домкратты да аькелип, мине шу яман уьйдинъ крышасын коьтерип, тагы да бир этаж этсек, нешик болар, а? Оьзек те, оьзек те болады. Балаларга айырым уьй керек ше. Домкрат болса ша, уьйди авдармага да болаяк. Домкрат? Домкрат дейди. Я, ол да ким оьзи? Я, оьзимизге мунда турганда ер де йок. Я, булар тагы да биревди аькелеек болады. Ай, сен не айтпай каласынъ? Я, коркасынъ. Я, бир зат сама айтсанъ болады. Не деп айтайым, не деп айтайым? Ирина, Ирина. Яде бульдозерди аькелип, мине шу епир-юпыр уьйлерди тап-такыр этип, бир аьруьв современный банкетный зал салайык па экен, а? А что? Идея! Доход та, доход та болаяк! Я, бу балалар не дейди? Я, неткен болып турады? Неткен бульдозер, я? Я, булар бу рулетка ман айналса неткен болады? Я, буларда не, атасыннан калган не бар ма? Зар салады, зар салады, багырып салады. Эки де бар, эки де кол аякларын сындырайым ма? Токта, токта, балта, балта. Эй, аьсте! Маша! Сирену выключи! Анъладым. Нет, Анъладым. Молчу. Ма, юр, уьйдинъ ишин оьлшейик. Юр. Бизим де бар эди кайнанамыз. Тоьсек болып тоьселдик, ястык болып ястандык, солай ма? Ай, кайнанам-ав. Эрте айтканды эрте эттик, кеш айтканды кеш эттик, солай ма? Солай, ай, кайнанам-ав. Исси десе сувыттык, сувык десе исситтик, солай ма? Ай, кайнанам-ав. Ашайтаган асында авызын куьйдирип коймасын деп, сувды беретаган эдик ше, ай, кайнанам. Солай, ай, кайнанам-ав. Сендей аьруьв арсыз кайнанады энди кайдан табайык? Кайдан табайык энди? Ай, аьзиз кайнанам-ав. Малиеклер! Жети кетекти муттынъыз ба? Не надо нам здесь пургу гнать. Буьгуьннен алып биз мунда яшаякпыз. Короче, бизим менен давласпай яшамага суьетаган болсанъыз, азбарды да биз бен боьлискенди суьймей болсанъыз, биз айтаган куьйде яшаяксыз. Не зат? Боьлискенди? Аьскер! Анвар! Мама, койып туршы. Мама, токташы, балалар уйкламай ятыр. Аскерчик! Анварчик! А, келеятырман, келеятырман, алтыным. Не болды, алтыным? Не уьшин? Окынъыз! А, мама, бу бизим сизге буйрыклар. Буьгуьннен алып, келинлер мен эриспеексиз. Келинлерди соькпеексиз. Ашалыгынъыз ягыннан аьли ас-сув бага болган себеп, куьнде бир тас аяк ногай шай, яде уьш стакан секер шай. Туьс аска курылай хинкал, сызык пан, юрекке тез тийгендей. Аксам бирер стакан ювыт, яз вакытта эки помидор, бир огурцы. Огурцыды помидор ман авыстырмага ярамай ма? Ярамайды. Огурцы ол огурцы, помидор ол помидор. Солай ша, алтыным? Солай. Ятканша бирер стакан ювыт. Коьк суьттен. Солай. Солай. Уныкларымыз бан таза авада суьйген шакын кыдырмага ыхтыярымыз бар. Оннан сонъ билип койынъыз, акша-бакшады биз кулланмага керекпиз. Пенсиямызды ясырамыз деп авара болманъыз. Мама, мине, сиз эгер сол шартларга разы болсанъыз, мине кагытка кол басып койынъыз. Мине, мине, мына ерге. Эгер де кол салмасанъыз, бу азбарды биз бу самет байлаймыз. Мамашалар, короче, коьп соьйлеп олтырмай, кол салынъыз. Мама, кол басып отыр. Мама, биз айткандай этип койынъыз да. Кеделерим, сизге ше нетпеге де разы. Амма. А? Амма, не амма? Анъладым, анъладым, молчу, молчу, анъладым. Эй, мамаша! Кеделерим, молчу. Не зат анъладынъ? Бу эки каскалак бизим эки пишекей мен косылып, сол кагытларга бизге колды салдырып, сонъ бир еримизге теуип шыгармага суьеди. Шыннан да, булар бизди уьйден кувмага суьеди. Я, аьше? Сол кагытка биз кол салсак, колымыз курысын. Тьфу, мә сизге! Мама! Эльвина, очень хорошо! Прекрасно! Буларга не зат этпеге керегин биз оьзимиз билемиз. Билемиз ше? Билемиз! Шетенге тек! Юринъиз, юринъиз артымыздан! Энди болды бизге булай. Эй, хатынлар, бизим балаларымыз кайда кетти? Биз оларга деп каз-кораз сойганмыз ша. Кайда кетти, кайда кетти? Кара, яман куьнге кетти. Сизден болган эркеклерге не деп айтайым мен? Сарсана, не болды? Не болды, не болды? Кеделер келинлер мен бир еринъе теуип шыгарса, билесинъ не болганды. А, коьрдинъиз бе? Дуныя денъге шерик. Ай, койынъыз да, хатынлар. Сиз де коьрсеттинъиз ата-анамызга номерлер. Айтаман ша, Сарсана, энди баьри затка да мине биз куьнали. Абысыным, кара та буларга. Булардынъ биревининъ сама бизге языгы ийе ме? А? Биз ким уьшин? Ким уьшин бу дуныяды курганмыз? Ким уьшин? Савлай, савлай оьмиримиз кетти, борышларды пайлай турып. Сав яслыгымыз кетти сиздинъ ананъыздынъ табан астында ята турып. Эй, хатынлар, анамыз кара ерге киргенде сама, койынъыз парахат оны ятпага. Эй, кой! Сиздинъ ананъыз да тувыл эди онъган зат. Кара тасты суьйретеек эди ол. Юсуп пайхамбар яхшылыкка йорасын. Бу кышкырыкка болса ярайды. Кеше анамыз туьсиме энди. Туьсинъе энди? Не этип юр эди, пакыр? Не этсин? Сонда да бизди соьгеди тагы. Ой, соьккен зат ша болмады. Эй, мени эскерип, сиздинъ ананъыз ша меним акымда бир зат ша айтпай ша коймагандыр. Дурыс, сени эскерди. Онда меним яныма келмеге ойы йок па деп сорады. Сен сага там банкет таба алмайман дейди. Шапалав! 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 Токбийке келипти. А, Токбийке келипти экен. Сарсана, барайым. Бар, бар, бар. Токбийке келипти, барайым, барайым, барайым. Сода келген болмаган хабар. Со савыскан тагы не аькелсин? Шопалав! Шопалав! А, Шопалав! Секирмекпен сол шетенге текке. Я, аьше, я, аьше, меним аьзирлигим де йок. Я, басыма каска да алмаганман ша. Мага бир олар янасып та бир янасты, карасынлар. Мен олардынъ экевин бир шетенге тыгарман. Ашыгы! Бир тийип те карасыншы мага олар. Мен олардынъ эки де коьзин шашып аларман. Уьйге киргенде-ок, урып, урып, басларын ярарман. Не кадаган сизде? Аьше, биз не этейик? Каскалар аькелейик пе? Сенек! Сенек алып келинъиз! Э, ал колынъызга бир зат! Мыналар яраяк па? Ярар. Ана келеятырсанълар. Месенъиз! Бас! Бас кулдырык! Эй, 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 сиз не? Коьзлеринъизди май баскан ба? Уже мен. Сизге не болган? Шырайларынъыз ак даьредей болып агарып, авызларынъыз коьпирип, актай болып не пыскырасыз, а? Авырыйсыз ба? Эй, сизден сорайман, авырыйсыз ба? Авырымайтын еринъиз де йок. Колай багасына французский пудра аламан ба? Аласыз ба? Аласыз ба? Алмаймыз! Сиз авырыйсыз ба? Бу аьелге не болган? Э, стоп, стоп, аьруьв, стоп, стоп, сак болынъыз, сак болынъыз. Зарзамат пеше, мама, мине, биз келдик. А, балаларым, сиз этетаган зат. По-моему, бу аьелде сондай аьдет, биз де сиз эткендей этемиз. Суьйсенъиз, суьйсенъиз, ишине кирип каранъыз. Коркатаган болсанъыз, мине, газовый баллончик. Коьзинъизге севип, эсинъизди йойттырмага да боламыз. Мама, мине, каранъызшы, ишинде евро, поролон да тоьселген. Юп-юмсак. Тилеп музыка да салдырдык. Мине, туьрли-туьрли лампочкалар. Каранъыз, карамаймыз. Карамасанъыз да, карамасанъыз да болады. Меним сизге бир суьйиниш хабарым бар. Суьйиниш хабар? Суьйиниш хабар, айтсанъ, айт, тез айт. Айтарман, эгер меним распродажамнан бирер товар алаяк болсанъыз. Аламыз, аламыз, аламыз. Базарбийке, Базарбийке, каскаларынъ бар ма? Йок. Каскалардынъ сизге кереги де йок. Йолдаслар, бу сизинъ мен болган исти мен курганман. Шынтылай да сизинъ кайнананъыз саппа-сав. Кайтип сав? Я, кайтип сав? Суьйтип сав. Мен оны ярдан тасламадым. Тюменге кызына йибердим. Буьгуьн ол балаларым, балаларым сагындым, коьрмеге суьемен деп кайтып келген. Карсы алынъыз. Кир, Болдыхан! Тентек! Тентек, кир! Сагындым, баьринъизди де сагындым. Аявлы кайнанам, биз анъладык, сен бу уьйдинъ берекети болган экенсинъ. Аявлы, аявлы аьзиз кайнанам, сен болмасанъ, бу азбардынъ низамы да, татымы да йок. Ана, бизди де кешир. Кештим, баьринъизди де кештим. Мама, бизди де кешип койынъыз.